Oke, ini hasil kita nyelam selama 1 jam lebih ya. Lebih kurang lah. Soalnya hujan ya kan. Hujan. Ada 1 ekor gorafu, ada 2 ekor baronang dan ikan piranha nih. Piranha laut. Nih mata belok nih, matanya lebar. Ini koyak nih dagingnya. Oke, nanti kita lanjut lagi ya kalau hujan udah reda. Spear fishing. Oke, ini speargun ya. Oke, kita coba nyelam.
Ini saya babai. Kerapunya. Hujan, HP kita. Aduh, hujan sih. Tas basah. Minggir kita, minggir. Hujan. Nanti tas basah, HP basah. Tas basah. Dan lebih baik